Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 692. Aji laga povitro kitab puribole tu Ezekiel laga kitab, chapters 23 through 25. Ezekiel chapter 23. Pap kuria bhuini khan. Utu Malik laga kotha aru bi ami osor te ahise, koise, Manu laga chokora, tate duita maiki asile, ekta ama laga chokori khan. Aru takhan Egypt te rendi baji kurise, takhan laga bacha te takhan rendi baji kurise. Tate takhan laga chati khan dabaise, aru tate takhan nijor chokori laga guti khan katise. Aru takhan laga naam khan asile Ahola, aru utu dangor, aru Aholaba, tai laga bhuini, aru takhan ami laga asile. Aru takhan chokora khan aru chokori khan bukise. Enika asile takhan laga naam khan Samaria asile Ahola, aru Jerusalem Aholeba. Aru Ahola rendi khilise, tai jitia ami laga asile. Aru tai nije bhal lagia khan ke matise, tai laga osor desh khan, utu Assyria jati khan ke. Jun khan lagai kini asile nela rong pura, neta khan laga captain khan, takhan sob bhal lagia jawan manu khan, ghora chulabo manu khan, ghora khan opor te birai thake. Enika pura tai takhan logote rendi baji kurise. Takhan sob logote jun khan Assyria laga bisaria manu khan asile, aru takhan sob logote jun khan ke tai bisarise, takhan laga sob murti khan pura tai nije ke moila kurise. Tai Egypt pura ania tai laga rendi baji bi charia nai. Kele koile tai laga bacha humoi te takhan tai logote ghumaise, aru takhan tai laga chokori laga jati khan dagi kurise, aru takhan laga rendi baji tai opor te thalise. Ji nimite ami tai ke tai laga bhal lagia khan laga hat te charise, Assyria jati khan laga hat te, jun khan ke tai bisarise. Itu khan tai laga kapur nathakia bisarise, takhan luise tai laga chokora khan aru tai laga chokori khan. Aru tai ke dao pura muraise, aru tai maiki khan majo te naam thakia hoise. Kele koile takhan tai opor te faisla cholaise. Aru jitia tai laga bhuini Aholaba itu dikhise, tai laga rendi baji te tai pura tai bisi asile, aru tai laga rendi baji te, tai laga didi laga rendi baji pura tai bisi asile. Tai laga osor desh khan, utu Assyria jati khan ke tai bisarise, bisi bhal kapur lagai thakia captain khan aru neta khan, ghora khan opor te birai thakia ghora cholabo manu khan, takhan sob bhal lagia jawan manu khan. Titia ami dikhise tai moila hoise, takhan duijon bi ekta rasta loise. Aru tai laga rendi baji khan tai bisi kurise. Kile koile tai jitia mota khan laga noksa bera te dikhibo, Chaldea jati khan laga lal rong laga noksa khan. Komor te rusi khan bandi kene, takhan laga matha te bisi rong thakia kapur. Takhan sob sabole neta khan nisina, Chaldea laga Babylon jati khan nisina, takhan laga jonom jaga. Aro tai takhan ke tai laga suku khan pura dikhia logote, tai takhan ke bisarise, aro Chaldea te takhan osor te khobor na janai dia manu khan pataise. Aro utu Babylon jati khan morom laga bisna te tai osor te ahise. Aro takhan tai ke takhan laga rendi baji pura moila kurise. Aro tai takhan logote moila hoise. Aro tai laga bhabona takhan pura alag asile. Enika pura tai nije rendi baji khan bisarise, aro tai laga kapur nathakia bisarise. Titia ami laga bhabona tai pura alag hoise. Jinika ami laga bhabona tai laga didi pura alag hoise. Titia bi tai laga rendi baji khan tai bisi kurise, tai laga bacha humoi ke bhabona kurise koile. Jitia tai Egypt jaga te rendi khilise. Kile koile tai takhan laga sadi nisina ke bisarise. Jun khan laga mongso, gatha khan laga mongso nisina ase, Aru chun khan laga pani ghora khan laga pani nisina ase. Eneka pura apuni laga bacha laga renti kam ke apuni mon di kurise. Apuni laga bacha homoi laga lalchi nimite Egypt jati khan pura apuni laga guti khan kati kene. Utu chutu bhuini opor te Ishwar laga faisla. Etu nimite, O Aholaba, eneka koise utu Malik Ishwar, sabi, apuni bhal lagia khan ke ami apuni ulta uthabo. Chun khan pura apuni laga bhabona alag hoise. Aru ami takhan ke apuni ulta sob phini pura anibo. Babylon jati khan aru sob Chaldea jati khan, Pekod aru Shoa aru Koa, aru takhan logote sob Assyria jati khan ke, takhan sob bhal lagia jawan mota khan, captain khan aru neta khan, dangor malik khan aru naam thakia, takhan sob ghora khan opor te buhi kene, aru takhan apuni ulta ahibo ghora gari khan pura, gari khan aru chakka khan aru bisi manu khan logote, chun khan apuni ulta rakhibo bandia rusi aru dhal aru loha topi gol kuri kene. Aru ami rakhibo takhan osor te faisla, aru takhan apuni laga faisla, takhan laga faisla khan hisab te kuribo. Aru ami rakhibo ami laga suku julia apuni ulta, aru takhan apuni logote kara pura cholabo. Takhan lobo apuni laga nak aru apuni laga kan khan, aru apuni laga kapur dao pura giribo. Takhan lobo apuni laga chokra khan aru apuni laga chokri khan, aru apuni pura bachi kene thakia ke jui pura khotom kuribo. Takhan apuni pura apuni laga kapur khan bi khuli kene lobo, aru apuni laga bhal sona chandi khan lui jabo. Eneka pura ami apuni laga renti kam apuni pura khotom kuribo, aru Egypt pura ania apuni laga renti baji titia apuni nijor suku khan takhan osor te nauthabo. Egypt ke katia bi mon di nakuribo. Kile koile eneka koise utu Malik Ishwar, sabi, ami apuni ke takhan laga hat te dibo, chun khan ke apuni khin lage, takhan laga hat te chun khan pura apuni laga bhabona alag ase. Aru takhan apuni ke khin lagi kene cholabo. Aru apuni laga sob kam lui jabo, aru apuni ke kapur nathakia aru khali charibo, aru apuni laga renti baji laga kapur nathakia khan dikhibo. Apuni laga sorom khan aru apuni laga renti baji khan duita bi. Ami apuni ke itu khan kuribo. Kile koile apuni Ishwar namania jati khan piche renti khili kene jaise. Aru kile koile apuni takhan laga murti khan logote moila hoise. Apuni laga didi laga rasta te apuni biraise, itu nimite ami apuni laga hat te tai laga cup dibo. Eneka koise utu Malik Ishwar, apuni laga didi laga cup pura apuni bisi aru dangor khabo. Apuni ke chukai kene hasibo aru khin lagibo, itu bisi ase. Apuni nisa aru mon dukh pura phorta hobo, asurit aru khali laga utu cup pura. Apuni laga didi Samaria laga utu cup pura. Apuni itu khabo aru itu pura khotom kuribo, aru apuni itu laga tokra khan bhangabo, aru apuni laga nijor jati khan tani kene ulabo. Kile koile ami itu koi dise, utu Malik Ishwar koise. Itu nimite eneka koise, utu Malik Ishwar. Kile koile apuni ami ke pahurise, aru ami ke apuni laga piche phelaise. Itu nimite apuni bi bukhibo, apuni laga sorom khan aru apuni laga renti baji khan. Utu duita bhuini khan opor te Ishwar laga faisla. Itu opor te utu Malik ami ke koise, manu laga chokra, apuni Ahola aru Aholaba laga faisla kuribo? Hoi, taikhan ke taikhan laga khin khan janai dibi. Taikhan renti baji kurise aru taikhan laga hat khan ke khun ase. Aru taikhan laga murti khan logote taikhan renti baji kurise. Aru taikhan laga chokra khan ke bi, chun khan ke taikhan ami nimite bukhise. Taikhan ke jui pura par hobo dise. Taikhan ke khotom kuribole. Etu opor te takhan etu ami logote kurise, takhan eke din te ami laga pobitro jaga moila kurise, aru ami laga Sabbath khan moila kurise. Kile koile takhan jitia takhan laga murti khan osor te takhan laga bacha khan ke moraise, titia takhan utu din te ami laga pobitro jaga bhitor te ahise, etu ke moila kuribole, aru lo, enika takhan ami laga ghor majo te kurise. Aru etu piche bi, titia apuni khan dur para manu khan ke phatabo dise, jun khan osor te ekta khobor janai dia manu phataise. Aru lo, takhan ahise, jun khan nimite apuni nije ke sapha kurise, apuni laga suku khan rong kurise, aru sona chandi khan pura nije ke lagaise, aru ekta sundur bisna upor te buhise, aru etu osor te khabole saman rakhise, ji upor te apuni ami laga agarbatti aru ami laga tel rakhise. Aram pai kene bishi manu laga awaz tai logote asile. Aru mamuli manu khan pura anise suka jungle laga Sabean khan, jun khan nijor hath khan te churi khan lagaise, aru takhan laga matha khan opor te sundur raja tupi khan. Titia ami tai ke koise, jun puila pura rendi baji kurise, tai khan etia tai logote rendi baji kuribo, aru tai takhan logote. Titia bi takhan tai bhitor te jaise. Takhan nisina jun rendi khelibo nimite ekta maiki osor te jai thake. Enika pura takhan Ahola osor te aru Aholaba osor te jaise. Utu sorom maiki khan aru utu husa te thakia manu khan takhan faisla kuribo takhan laga rendi ke kuria hisab te. Aru utu maiki khan hisab te jun khan khun kure. Kile koile takhan rendi khan ase aru khun tai khan laga hath khan te ase. Kile koile enika koise utu Malik Ishwar, ami takhan opor te sipoi khan anibo, aru takhan ke hatabo nimite aru bia kuribo nimite dibo. Aru utu sipoi khan takhan ke pathor khan pura maribo, aru takhan ke takhan laga dao khan pura khitai dibo. Takhan morabo, takhan laga chokra khan ke, aru takhan laga chokri khan ke, aru jui pura takhan laga ghor khan cholai dibo. Enika pura ami utu jaga pura sorom khotom kuribo. Titia sob maiki khan hikibo, apuni khan nisina sorom nakuribole. Aru takhan apuni khan opor te apuni khan laga sorom terabo dibo. Aru apuni khan laga murti khan laga pap khan apuni khan bukhibo. Aru apuni khan janibo, ami ase utu Malik Ishwar. Ezekiel chapter 24. Purana pakabole borton. Aru bi 9 sal te 10 mahina te, utu mahina laga 10 tarik te, utu Malik laga kotha ami osor te ahise, koise, manu laga chokra, apuni etu din laga naam likhibi, matlab, thik etu din. Etu din te Babylon laga raja nije ke Jerusalem ulta rakhise. Aru utu juchibo uthia ghor nimite ekta kahani kobi, aru takhan ke kobi, enika koise utu Malik Ishwar, ekta borton rakhibi, etu ke rakhibi, aru etu te pani bi dhalibi. Etu bhitor te tukra khan bi joma kuribi, matlab sob bhal tukra, opor theng aru gantha, etu ke bhal hardi khan pura bhorta kuribi. Bera chakuli pura bhal lobi, aru etu niche utu hardi khan bi chulabi, aru etu ke bhal pura pakibo dibi, aru takhan ke etu laga hardi khan pani te pakibo dibi. Ji nimite enika koise, utu Malik Ishwar, utu khun kuria town nimite bhui ase, utu borton ji bhitor te tukra ase, aru ji laga tukra khan ulai kene jaise. Etu ke tukra tukra kuri kene ulai kene anibi. Ekta tukra bi giribo nadibi. Kile koile tai laga khun tai laga majo te ase. Tai etu ekta pathor opor te rakhise. Tai etu mati te thalia nai. Etu ke mati pura bon kuribole. Titia etu khung hoi kene opor te ahibo bodla lobole. Ami tai laga khun utu pathor opor te rakhise, titia etu bon nahobo. Etu nimite eneka koise utu Malik Ishwar, utu khun kuria town nimite bhui ase. Ami julia jui ke bisi kuribo. khuri thalibi, jui julabi, mongso khabi, aru etu ke thik pura masala dibi, aru hardi khan julabo dibi. Etu piche etu ke etu laga koila khan opor te khali kuribi, titia etu laga pitol gorom hobo, aru julibo, aru titia etu laga moila khan etu bhitor te norom hobo, titia etu laga moila khotom hobo. Tai nije ke alsi kurise misa khan pura, aru tai laga bishi moila tai pura ulai kene bahar te ja nai. Tai laga moila jui te hobo. Apuni laga moila khan te ase sorom. Kile koile, ami apuni ke sapha kurise. Apuni sapha hua nai. Apuni ketia bi apuni laga moila pura sapha nohobo, jiman tok ami laga khung ami apuni opor te aram kuribo nadibo. Ami utu Malik etu koise. Etu hobo ase aru ami etu kuribo. Ami piche najabo. Ami charibole bi nohoi. Mon bodoli bi kuribole nohoi. Apuni laga rasta khan hisab te aru apuni laga kam khan hisab te takhan apuni laga faisla kuribo, utu Malik Ishwar koise. Utu prophet laga maiki murise. Aru bi utu Malik laga kotha ami osor te ahise, koise, Manu laga chokora, sabi, ami loi lobo apuni laga suku khan pura bhal lagia ke ek bar te mari kene. Titia bi apuni mon dukh nakuribi, kandia bi nakandibi, apuni laga suku pani khan bi niche jabo nalage. Kandibole charibi, muria nimite mon dukh nakuribi. Apuni laga matha laga chuli bandi kene rakhibi, aru apuni laga juta khan apuni laga theng khan te lagai kene rakhibi, aru apuni laga hot khan bon nakuribi. Manu laga roti nakhabi. Future te ami manu khan ke enika koise, aru samte ami laga maiki murise, aru future te ami enika kurise, jinika ami ke koise. Aru utu manu khan ami ke koise, apuni ami khan ke nakobo, etu khan ami khan nimite ki ase, ji apuni kuri ase? Titia ami takhan ke jawab dise, utu Malik laga kotha ami osor te ahise, koise, Israel laga ghor ke kobi, enika koise utu Malik Ishwar, sabi, ami laga pobitro jaga ke ami moila kuribo, apuni khan laga takot laga saman, apuni khan laga suku khan te bhal lagia, aru utu ji apuni khan laga atma morom kure, aru apuni khan laga chokora khan, aru apuni khan laga chokri khan, jun khan ke apuni khan charise, dao pura giribo. Aru apuni khan enika kuribo, jinika ami kurise. Apuni khan nije hot khan bon nakuribo. Manu khan laga roti bi khabole nohoi. Apuni khan matha upor te chuli khan bandi kene rakhibo, aru apuni khan laga juta khan apuni khan laga theng khan te thakibo. Apuni khan mon dukh bi nakuribo, kandibole bi nohoi. Hoile bi apuni khan nije galti khan nimite joma hobo, aru ekjon dusra phine mon dukh kuribo. Enika pura Ezekiel apuni khan nimite ekta nisan hobo. Utu sob hisab te ji tai kurise apuni khan kuribo. Aru jitia etu ahibo, apuni khan janibo ami ase utu Malik Ishwar. Aru bi apuni manu laga chokora, etu utu din te nohoi, jitia ami takhan pura takhan laga takot lobo, takhan laga sonman laga khushi, takhan laga suku khan pura bhal lagia, aru utu khan opor te ji nimite takhan nijer bhabona khan rakhise, takhan laga chokora khan aru takhan laga chokri khan. Titia tai jun utu din te polabo, apuni osor te ahibo. Etu apuni ke apuni laga kan khan pura hunibo dibole, utu din te apuni laga mukh tai osor te khulibo, jun polaise. Aru apuni kotha kobo, aru kotha kobo naparia nahobo. Aru apuni hobo takhan nimite ekta nisan, aru takhan janibo ami ase utu Malik. Ezekiel chapter 25, Ammon ulta prophecy. Utu Malik laga kotha aru bi ami osor te ahise, koise, manu laga chokora, apuni laga mukh Ammon jati khan ulta rakhibi, aru takhan ulta prophecy kuribi. Aru utu Ammon jati khan ke kobi, utu Malik Ishwar laga kotha hunibi. Eneka koise, "Utu Malik Ishwar, kile koile apuni koise, 'Aha, ami laga pulpit-ro jaga ulta, jetia etu moila hoise, aro Israel jaga ulta, jetia etu khali hoise, aro Juda laga ghor ulta, jetia takhan ke dhuri kene lui jaise.' Sabi, etu nimite ami apuni ke purab laga manu khan ke dibo, takhan pabo nimite. Aro takhan apuni bhitor te takhan laga raja ghor khan rakhibo, aro takhan apuni bhitor te thakibo. Takhan apuni laga guti khabo, aro takhan apuni laga dud khabo. Aro ami Raba ke ut janwar khan thakia jaga banabo, aro Amon jati khan bhera jakuli khan aram kuria jaga. Aro apuni khan janibo ami ase, utu Malik. Kile koile eneka koise, utu Malik Ishwar. Kile koile apuni nije hat khan marise, aro theng khan pura marise, aro apuni laga sob khin logote apuni mon te Israel jaga ulta khushi hoise. Sabi, etu nimite ami apuni upor te ami laga hat lamba kuribo, aro apuni ke bia kuribo nimite Ishwar namania jati khan osor te dibo. Aro ami apuni ke manu khan pura hatai dibo, aro apuni ke desh khan pura khotom hobo dibo. Ami apuni ke bia kuribo, aro apuni janibo ami ase, utu Malik." Moab ulta prophecy. Eneka koise, utu Malik Ishwar, kile koile Moab aro Seir koi ase, "Sabi, Juda laga ghor sob Ishwar namania jati khan nisina ase. Etu nimite sabi, ami utu town khan ke Moab laga kinar pura khulibo. Tai laga town khan pura ji tai laga age phene ase, utu desh laga sunman, Beth Jeshimoth, Baal Meon aro Kiriathaim. Purab laga manu khan nimite Amon jati khan logote aro takhan ke pabo dibo. Titia Amon jati khan ke desh khan majo te mon di nakuribo. Aro ami laga faisla Moab opor te cholabo, aro takhan janibo ami ase, utu Malik." Edom ulta prophecy. Eneka koise, utu Malik Ishwar, kile koile Edom bodla lobo nimite Juda laga ghor ulta cholaise, aro besi bia pabo dise, aro takhan pura nije bodla loise. Etu nimite eneka koise, utu Malik Ishwar, ami bi ami laga hat Edom opor te lamba kuribo, aro etu pura manu aro janwar ke hatai dibo. Aro ami etu ke Teman pura khali kuribo, aro Dedan te taikhan dao pura giribo. Aro ami laga bodla ami Edom opor te ami laga manu khan Israel laga hat pura lobo. Aro taikhan Edom te ami laga khong hisab te aro ami laga bia khong hisab te kuribo. Aro taikhan janibo ami laga bodla, utu Malik Ishwar koise. Philistia ulta prophecy. Ena koise, utu Malik Ishwar, kile koile Philistine jati khan bodla lobo nimite chulaise, aro ekta khin bhorta mon pura bodla loise. Poila laga khin nimite etu ke khotom kuribole. Etu nimite enika koise, utu Malik Ishwar, sabi, ami laga hat ami Philistine jati khan opor te lamba kuribo, aro ami utu Kiriathaim jati khan ke hatai dibo, aro samundar kinar te bachi kene thakia ke khotom kuri dibo. And I will execute great vengeance upon them with furious rebukes, and they shall know that I am the Lord when I shall lay my vengeance upon them. Aro ami laga dangor bodla takhan opor te chulabo, besi gali khan kuri kene, aro takhan janibo ami ase utu Malik, jetia ami takhan opor te ami laga bodla rakhibo. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aro povitro atma he apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.